Wedi teflu mewn poblogrwydd yn gyflym iawn fan hyn yn y sioe o'r Texel Gras. Mae'r niferoedd wedi bron a threblu dros y 10 mlynedd diwethaf, a mae Fanwy a Heilwen, y ddwy ohonoch chi o Sir Gar. Fanwy, ti'n deall y bryd yma yn dda iawn. Bryd cymarol newydd, i fod yn onest. Odi, mae hynna ddigon gwir, Meinir. Mae yn fryd cymarol newydd. Fe ddewch i draw, wel, ddechreuodd y bryd yn y 70au. Ond fe ddewch i draw fan hyn te rhyw 15-20 mlynedd yn ôl. A mae e'n syndod i weid pa mor boblogaidd mae'r bryd wedi datblygu. Edrych ar y nifer sydd da ni tu flaen i ni fan hyn nawr, Meinir. Mae'n gweud y cwbl yn diwe, a mae'r safon yn bennigamp. Bron i 20 o hyrdod blwyddi fan hyn yn y cylch ar hyn o bryd. A maen nhw yn edrych yn hyfryd yn dyn nhw ar glas ni a diwch yma. Maen nhw'n brydferth iawn yn dyn nhw, Heilwen. Odyn yn bendigedig, odyn. Mae marciau'n bwysig iawn yn y bryd. Mae rhaid ni gael dafad neu hwrdd hir a pen cywir, sef marcyn ar coler ar ei ben. A wedyn ar glas yn mynd trwyddo'r corff. Mae rhaid i fod y glas i weld o dan y gwlân. Mae rhaid chi fynd lawr a twrio yn y gwlân i cael y glas o dan y gwlân. Yna sy'n bwysig, trwyddo fe. A mae hwnnw a gweud y gwir i ti, Meinir, wedi bod yn bach o ben tost yn ystod y blynydde diwetha, achos ambell i feirniad yn rhoi y bobl gyntaf felly i rywun sydd ychydig ar yr ochr diwch, ond maen nhw yn, fel society ar y funed, maen nhw'n pwysleisio bod e'n bwysig bod ni yn bridio y glas a bod hwnnw yn amlwg o fewn y ddafadau. Wel, i fod yn deg, mae yn yr enw, Texel Glas. Odi, a na beth yledd i fod yn dyfe. A mae'n bwysig i gadw'r rhinweddau yma i fynd wedyn. Ond, yn bwysicach na'r lliw o bosib, mae cydymffurfiad y corff. Ydych chi'n cytuno gyda yna, Heilwen? Odw, achos mae hwn yn ffines siop i ni fan hyn, mae heddi, yn dweud, i ni werthu'n stoc. A mae rhaid i ni werthu'r brydwyr a cael y brydwyr i groesi hefyd. Mae hyn mwy pwysig na dim byd. I ni cael croesi a nhw'n fenw'r cael easy lambing, yn fe. Achos mae nhw'n fryd sy'n dod yn fach a maen nhw'n tyfu fel mushroom. Maen nhw'n pennau bach dyn nhw. Dyn nhw ddim trafferth wynad yn fe. Mae'n mwy pwysig a dim byd achos se mae'n bil y fet, oes e? Wel, yn enwedig fel mae pethau mynd ar hyn o bryd a Brexit ar y gorwel o bosib, mae Fanwy, mae'n bwysicach bod ni yn edrych ar ein costau ni ar y fferm. Yn sicr, i ni'n arbenigo yn y pedigrees fel tithau Meinir, ti'n bobl stafi, ond wedyn mae'r boi commercial yn bwysig iawn i ni. Heb y boi commercial i brynu'n hwrddod ni, bydde dim lot o obeth i ni, ond o ran y Blue Texel, maen nhw yn datblygu fod yn lot fwy poblogaidd nawr gyda'r dyn commercial, a hynny yw o achos bod nhw'n wyna'n rhwydd ofnadw. Bydde ti ddim yn meddwl ni wrth edrych ar y bryd, achos maen nhw'n go solid, maen nhw'n sgwar, maen nhw'n hir, a mae tipyn o benol dan nhw sydd yn golygu felly, bydde ambell i foi bach commercial yn teimlo wff, felly cadw bant o'r hwrdd yma rhag ofan gael broblemau, achos maen nhw wrth gwrs y lot fawr ohonyn nhw'n wyna mas, a dyn nhw ddim eisiau problem. Maen nhw eisiau rhywbeth sydd yn wyna'n rhwydd. Ond mae rai fi gyfaddau Meinir, wi wedi trial ambell un yn nhw, a mae'n hollol wir i ti, maen nhw yn wyna'n arbennig. Ond beth dwi'n gweld, trwy'n bach cil hir sydd gyda nhw, a hwnna yw un o'r rhinweddau pwysig pan chi'n tynnu oen. Ie, hwnna sy'n dod gyntaf, yn fe? Ti'n rhoi dy law mewn, sy'n eisiau lot yna yn y bryd hyn, a sy'n eisiau lawr y tyfetau a i gael rhyw zeserians mowr ar bethau yma. A erbyn heddi, fel costau byw, a popeth i gwnt o'n dweud. Ydy, Glei, rhaid cyfri'r ceiniogau i gyd. Wel, na fe, rhagflas i ni o ddosbarth yr hwrdd blwydd Texel Glas. A dewch nôl mewn ychydig i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Ddosbarth yr hwrdd blwydd Texel Glas, bachgen ifanc o Geredigion yn ennill, Rhys Williams, Tyn Llyn, Llanwnen. Braf gweld yr ieuenctid yma, Heilwen, yn cyrraedd y brig. Wel, dyma dyfodol ni Meinir, yn fe? Arbennig. Odi, arbennig, a'r bachgyn a merched ifanc mae'n wneud i gorau bob tro, yn fe. A i ni gyd yn falch gweld y plant yn ymlaen a cadw pethau i fynd drosto ni, yn fe. Ac mab chi wedyn yn y drydydd safle. Rhys Francis Pysyllicha Fabergorle, chwarae teg iddo fe. Odi, mae Rhys yn joio wneud hyn, fel mae'n ngarad a dylan, yn fe. Mae tri dy fi, mae nhw un am y gorau yn cystadlu a dangos a mynd i'r sioe. Mae'n wedi cael ei tyfu lan yn fe, yn beth o fi'r rhai bach di to, Meinir. Wel, mae'n ysgol brofiad arbennig o dda iddyn nhw cael arddangos fan hyn a yn y sioe fawr. A dyma chi fachgen ifanc sydd wedi llwyddo
tro ar ôl tro. Llongyfarchiadau i ti, Rhys. Diolch. Pam wyt ti'n mwynhau cystadlu sio gymaint? Achos mae David fi'n edrych yn dda lenni a nath yr o'n wrth yn ennill llynedd yn yr rhoi llynedd a gweithio gael lwc dy fel enni to. A ti'n agos iawn i'r brig y llynedd hefyd yn y brif bencampwriaeth y Texel Glas? O'n i'n agos a gweithio lenni mae'r amser wedi dod i fi ennill. Mae hwn yn hwr cryf. O'n i. Gobeithio wneud un yn well eleni felly? Ie. Wel, pob lwc i ti a llongyfarchiadau mawr. Diolch. Da iawn.